Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 8 akan menampilkan video tentang pengobatan batuk pneumonia. Selamat menonton. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Ini saya akan memeriksa anak saya. Oh, baik, silakan masuk dulu. Saya Viola, petugas pendaftaran di sini. Apakah ada yang saya bisa bantu, Ibu? Saya mau periksa anak saya, Bu. Sebelumnya anak Ibu sudah pernah periksa di puskesmas kami. Belum. Boleh lihat kartu tanda anak Ibu? Baik, kalau boleh saya tahu jenis pembiayaan apa yang akan Ibu gunakan? Di sini kami menyediakan asuransi, BPJS, dan pribadi. BPJS, Bu. Baik, saya akan melihat BPJS. Kalau boleh tahu, apa yang anak Ibu keluhkan saat ini? Anak saya udah batuk seminggu lebih. Baik Ibu, sebelumnya saya sudah baca data KTA anak Ibu. Anak bernama Vino, tanggal lahir 1 Februari 2020. Apakah sudah sesuai? Benar, Ibu. Baik Ibu, kami antarkan anak Ibu ke poli anak untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Ibu silakan masuk. Assalamualaikum, Ibu. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat ini. Saya perawat yang bertugas pada pagi hari ini dari pukul 8 hingga pukul 12 siang nanti. Dan anak saya adalah dari yang menjaga pada pagi hari ini. Baik, Ibu. Sebelumnya saya akan mengisi formulir dulu. Iya. Ibu, di sini sebagai ibunya siapa? Saya Namanya siapa, Ibu? Taufik. 10, 12, 10, 20. Alamatnya di mana? Jember, Batang. Baik, Ibu, nama kakaknya siapa? Timur. Umurnya berapa? 3 tahun 5 bulan. Melakukan pemeriksaan bisa nanti ke ruangan sana ya. Mari, Ibu. Ini yang kedua. Permisi ya, Ibu, saya akan periksa terlebih dahulu ya. Oh, Ibu, udah 1 minggu lebih. 1 minggu lebih ya. Apa nggak bisa minum? Bisa kok, bisa ya. Kalau misalnya makan atau minum dibolehkan atau tidak? Baik Ibu, saya kan telah melakukan pemeriksaan tadi. Nadi adiknya itu cepat, juga ada suara wheezing atau suara di jalan anaknya. Baik Ibu, kan saya akan melakukan pengobatan dengan pada adik. Nanti akan diinjeksi, adiknya nanti mohon bantuannya ya, agar jangan meminta pengaruh kita. Oke.
cari dulu ya. Main Iya, ya. Mas. Lucu ya mainannya ya. Ini namanya kodok. Tahu kodok nggak? Baik Ibu, saya kan telah melakukan injeksi. Nah ini ditunggu selama 20 menit. Nanti jika belum membaik, nanti saya akan injeksi kembali. Jika sudah membaik, adik boleh pulang ya. Dan untuk penjelasan obatnya bisa Ibu sana ya. Iya. Permisi ya, Dek Tino ya. Miss cek dulu ya. Ini pinter, sudah baik ini, nggak ada suara gizinya ya. Pinter ya, Dek Tino ya. Baik Ibu, sudah saya cek selama 2 ini tadi. Alhamdulillah kondisi Ibu sudah membaik. Tadi suara gizinya sudah sedikit sama ya. Kemudian di sini saya akan menjelaskan tentang obat. Jadi adiknya sudah bisa dirawat jalan ya Bu ya. Di sini ada obat amoxicillin, diminumnya itu 2 kali sehari. Diminum selama 3 sampai 5 hari Ibu. Sesuai takaran yaitu 5 mili ya Ibu ya. Kemudian ada obat oles untuk pereda tenggorokan. Ini bisa dipakai dioleskan di leher ataupun di dada bagian atas ya Ibu ya. Baik Ibu, selanjutnya ini ada obat OBH Kombi yang aman untuk batuk untuk usia anak 2-6 tahun. Nah, diminumnya itu sebanyak 3 kali sehari dengan 5 mili. Bu, apakah Ibu sudah paham dengan penjelasan saya tadi? Sudah. Alhamdulillah, kalau Ibu paham boleh dijelaskan ulang. Untuk amoxicillinnya 2 kali sehari, 3-5 hari. Untuk OBH kombinya 3 kali sehari. Untuk fix anaknya dioleskan kepada leher atau atas dada. Benar Ibu, takarannya 5 mili ya. Baik Ibu, untuk peninjauan ulangnya 2 hari lagi ya Ibu ya. Oh, berarti hari Jumat ya Mbak ya? Iya. Baik Ibu, alhamdulillah jika Ibu sudah paham. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan kembali? Tidak Mbak. Baik, kalau tidak ada yang ditanyakan, semoga adiknya akan sembuh ya Ibu ya. Ya. Terima kasih. Baik.